Asa tung liat tutu panggabean, lima panggabean di saluhut punguan ni Munte marsada na adong di Batam on. Antong parmusik nami, baen gondang ma gondang liat i. Molo pe tung sahali hita na mangaliathon, uli ma rohanta ate. Baen damang ma gondang liat i. Mauliate ma parmusik nami. Asa dohonon ma songon hata ni situatua. Asa tinahi ma inna aek tio, binaen tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan.